Сарсын сарсын сарсыарда саарахаллаан сарыты сандал күнүм тахсыта салгын сигэ көтүтэй субу-субу томторго түһүлгэлэр түспү Нөрүөн нөргүй, биһирэм тыл саҥарар, биэриилээх мин Хабырыыса Бүөтүрүн мэхээлэтэ, Кумайтаанна чинчиин үстүүтүлэһитэ, суруналыыс Тапсы. Бүгүн 677 биэрии режиссер Светлана Ильина, эппэрээтэр Сайыына Саввинова. Күндүтүк саныыр истээччилэрим, бүгүн биһиги тыл ырытыахпыт, ол тыл ырытыыта диэн маннык баар диэн Этэн кэбиһии эрэ буолбатах, дьону кытта санаа үллэстэн, толкуйдаһан, бэйэ санаатын ылыннара сатааһын буолар. Хороҕор чопчу суолтата биллибэт тыл игин баар буоллаҕына, аҥардастыы ыйытыы эмиэ баар буолааччы. Ыйытыы эһиги диэки маннык тутталлар дуо бу тыл туох диэн суолталаах туттулларый диэн. Онон бу түбэлтэҕэ биһиги саха тылын дьадатыы, дьүдэтии, сыыһырдыы диэн үлэбит хайысхатынан ырытыһыабыт. Ол онно бастакытынан бу үөрэхтээх дьон, суруналыыс дьон, атын даҕаны идэлээх дьон олох биллэр соҕус тылы Билбэттэрэ итиччэ дуу, киинэ хайдах ханаан дуу, сахалыы саҥарар оннугар нууччалыы саҥараллар, наар нуучча тылын тутталлар. Оттон олох кыбыстыбаттар, наһаа үчүгэйдик билэн-көрөн саҥарар курдук тутталлар. Ол онтуҥ дьиҥ иһигэр таара бу саҥарбыт киһини кини тыла-өһө түһэрэр, түһэрэн көрдөрөр. бар дьоҥҥо. Ол ону өйдөөбөттөр. Ону өйдүүллэрэ буоллар улаханнык кыбыстыа этилэр, улаханнык кыбыстар буоллахтарына кыһаллыахтаах этилэр. Кыһаллан, төрөөбүт тылларынан сөпкө үчүгэйдик хаҥара сатыыр өйдөөх санаалаах буолуох этилэр. Дьэ холобура, тэлэбиисэргэ Ахсынньы ый 21 күнүгэр биир биэриигэ Саха Республикатын Үрдүкү арбитражнай суукка ииски түһэрдэ диэн. Ииски түһэрдэ. Саха Республиката Үрдүкү арбитражнай суукка ииски түһэрдэ. Дьэ, маны эһиги даҕаны санаан көрүҥ эрэ. Ииски түһэрдэ диэн этэ туруохха сөп дуо? Хайа баҕарар үйэ киһитэ, урукку да сэбиэскэй да кэм киһитэ отутус ыгын да сыллардаахха ииски диэбэт, ирдэбил түһэрдэ диэн. Ирдэбил түһэрдэ. Хаманнык өй бу киһиэхэ кыайан киирбэт. Улахан үлэһит, хололоох ын киһи буоллаҕа дии. Эбэтэр телевизор эрэдээктэрэ дуу ииски түһэрдэ диэн. Итинник хаҥара сылдьар буоллахпытына биһиги Холобур, суруналыыс буоллахпытына, эрэдээктэр буоллахпытына, дуоһунаспытыгар кыайан эппиэттээбэппит. Халалта даҕаны мантан инньэ өйдөөн барыан сөп буолла. Киһи дуоһунаһыгар бары өттүнэн эппиэттии сатыахтаах. Ол сокуон быһыытынан. Онон ити көннөрү хаҥаран кэбиһэбит, кыһалҕата суох туохтан да иҥнибэппит диэн саныыр табыллыбат эбит. Дьиҥинэн, барыта иҥнигэстээх. Тылы барытын билэр киһи суох, ону үөрэттэххинэ билэ сатыахтааххын. Бу туох диэн тылбаастааҕый диэн тылдьыттары көрөр буоллаххына, дьон саҥатын кэтээн истэр буоллаххына, дьонтон ыйыталаһар буоллаххына, билэр дьонтон, идэлээх дьонтон ииски диэни эһиги туох диэн туттаҕытый диэн хайа баҕарар үрүүстэн ыйыттахха билэллэрэ буолуо буоллаҕа дии. Ииск диэни эһиги туох диэн сахалыы саҥараҕытый диэн. Онон идэлээхтэр билигин идэлэрин баһылаан сахалыы эмиэ тиэрмини үөрэтэ сылдьар буолуохтаахтар. Тиэрмини урут туох дииллэр этэй, билигин туох дииллэрий диэн бу тиэрмиммит сахалыыта хайдаҕый диэн. Аны тыа хаһаайыстыбатыгар эмиэ Сонун курдук иһиллэр, дьиҥинэн уруккуттан баар тыллары хатаа хаҥарбат дьон үйэтэ кэллэ. Ол онно үлэлиир дьон уонна онно үлэлии сылдьар дьон үлэлэрин-хамнастарын бар дьоҥҥо тириэрдэ сырдатар суруналыыстар хатаа хаҥарбат, билбэт тыллара элбээтэ. Ол ону эмиэ көрүнүөххэ. Ити эмиэ идэҕэ кыайан эппиэттээбэти көрдөрөр. Холобура, туох диэн тылы тутталлар эбитий? Межевание диэн. Дьэ, межевание барыахтаах, межевание ыытыллар, межевание буолуохтаах диэн. Дьэ, туоҕуй да бу манныгы истэ-истэ киһи кэлээт, соһуйар. Туох үлүгэрэй? Бу хаманы дьиҥнээх тиэриминин, хахалыытын билбэт да киһи, кэпсиир киһи туох эрэ хололоох дуоһунастаах буоллаҕа дии бу киһи, кэпсиир кыахтаах. Оннук киһи хахалыы хаҥарыахтаах буо туох баҕарар диэн. Тугуй? Быыһанньыыта диэн. Быыһанньыыта. Быыһанньыталыыр. Быысаһаллар буолла. Уһаайбалар эбэтэр уһаайбаларын быысаһаллар, эбэтэр сирдэрин-уоттарын, ылбыт сирдэрин, ходуһаларын, бааһыналарын игин быысаһаллар. Ол ону итинник хахалыы этэр тоҕо табыллыбатый? Дьиҥинэн табыллыахтаах сири быысаһыы диэн межевание. Өссө атын тыллар эмиэ хахатылыгар бааллар. Быыс туруоруу игин диэн туһаҕанньан кэбиһэллэр. Онтун дьэ хокуон ханна баҕарар баар суол нуучча тэһиригэр тоһоҕанньаһаллар иһин биир хаамай судургута ол бу уонна аты тугу гыныахпыный тоһоҕанньан кэбиһэҕин бу мин сирим аны туораабаккын диэн ол былыргыттан баар аны бу Багдарыын Сүлбэ Үһүйээннэр номохтор диэн кинигэтигэр эмиэ илин улууска туттуллубут тыл баар этэ, ону бүгүн бу аҕалбатахпын. Онно кэрбэҥ анньаллар диэн баар этэ. Кэрбэҥ. Кэрбэҥи туруораллар эбит, анньаллар эбит. Кэрбэҥ диэн эмиэ быыс тоһоҕото. Тоһоҕо анньан кэбиһэллэр. Ону эн ааспаккын. Бу мин хирим диэн, бу мин хирим манан бүтэр, эн хириҥ манан бүтэр диэн. Ону ыккардыларыгар туруораллар. Оччоҕо да кэрбэҥнээһин диэн буолар дии. Кэрбэҥнээһин. Кэрбэҥ диэн дьиҥинэн кыраныысса. Кыраныысса диэни кэрбэҥ диэн тылынан этэн кэбиһиэххэ сөп этэ. Ону билигин ити урукку эргэрбит игин диэн эмиэ сөбүлээбэт, өйдөөбөт, билбэт киһибит элбэх буоллаҕа ити кэрбэҥ диэни. Сорох киһи ойун тылын ити суруйбуттарын игин пойкулартан ааҕан бараннар бу ойуҥҥа туттуллар эбит кэрбэҥ диэннэр эмиэ иһириэхтэрин сөп. Ол оннук буолбатах, ханна баҕарар тутталлар эбит. Ол сири быысаһыыга эмиэ тутталлар эбит дии. Кэрбэҥ диэн. Хаама сөп, мин уруккуттан манна үөрэтэр этим, кэрбэҥ диэн кыраныысса диэн. Ойууҥҥа эмиэ ол кыраныыссаланар буоллаҕа манна эһиги кииримэҥ диэн кыырарыгар. Ол кэрбэҥин ким да туораабат кыраныыссатын. Ойун территорията буолан турар бу, ойун сирэ. Ол кини кыыра сылдьар кэмигэр онно киирэҥҥин быһыта хаама сылдьыа суохтааххын. Онон ол өттүн көрөн кэрбэҥнээһин диэн иҥин хаҥаран бардахха туох даҕаны куһаҕана суох буолуо дии саныыбын. Саха тыла, саха тылын эргэрэн эрэр да тылы саҥардан туттуу диэн баар. Оннооҕор суолтатын уларыта түһэн, кэҥэтэн дуу, кыаратан дуу туттуу диэн эмиэ баар буолар. Ол өттүн көрөммүт биһиги Хаҥаран бардахпытына, тылбыт бэйэтэ сааһыланан иһиэхтээх. Ол межеванньагын дии сылдьардааҕар дьиҥнээх саха тылын туттан сылдьарбыт иһин биир сахалыы буолар буолла. Токурутума ону. Аны бу телевизорга хаҥарбыт хаҥалара ыам ыйын аҕыс күнүгэр этэ быйылгы дьыл суруллубут сүүрбэһис от ыйыттан пастбище общего пользования диэн. Дьэ бу бу дьиҥнээх ким хаҥарбыта биллэр. Суруналыыс буолбатах, суруналыыс маннык хаҥарар кыаҕа суох. Кини хайдах даҕаны, төһө даҕаны тылы нууччалыы тылы кыбыппытын иһин ама бурдук хаҥарыа дуо? Хаҥарбат. Бу идэлээх киһи, саха киһитэ хаҥарбыт хаҥата. Үрдүк үөрэхтээх, бу идэтин баһылаабыт киһи. Ол сүүрбэһис от ыйыттан пастбище общего пользования диэн. Итинник хаҥа баһаана элбэх ханнык баҕара идэҕэ баар. Итинник хаҥараллар. Ону биһи күннэтэ истэ сылдьабыт уонна тонороһуйбаппыт. Бу сөпкө хаҥарда кэпсээтэ дии саныыбыт быһыылаах кэм даҕаны. Это бу нууччалыы ти сүүрбэһис от ыйыттан диэн. С 20 июля диэн. Этиитэ оруобуна нууччалыы. Аны тылын ылан көрдөхпүтүнэ, этиитин улахан аҥаара пастбище общего пользования диэниҥ бу нууччалыы ти олох бэйэтинэ сылдьар. Итинник аҥара сылдьабыт, дьоҥҥо оннук өйдөтөбүт, чоо хайдах биһиги идэбитигэр сөптөөх дьоммут дьаһаныахпытын сөбүй. Хахалыы билэбит диэн. Хата бу хаха киһитэ идэлээх киһи аны пастбище общего пользования диэни тылбаастыыр кыаҕа суох үһү кыһаннаҕына. Нууччалыы хайдах хаҥарылларына онон эрэ хаҥара сылдьыахта. Аны сүөһүнү ыйыыллар туттарыах иннинэ. Ол ону ыйыыр диэн тылы туттумаары ыйааһынныыр диэн хаҥарар суруйар буолбуттар. Саха сирэ хаһыакка сибиинньэлэри ыйааһынныы сиргэ үүрэн аҕаллылар диэн. Ыйааһынныы сиргэ. Дьэ эмиэ хаҥа туттуу буолла, төһөттөн тутталлара буолла, баар хас да сыл буолбута буолуо, баар арый өр сыл буолта буолуо. Ол гынан баран маннык хаҥарар син биир табыллыбат. Киһи барыта даҕаны ол ыйааһынныы сир диир буоллаҕына, ону биһиги литературнай диир кыахпыт суох. Ыйыыр сир. Кинилэр киһини ыйыыр ыйаан өлөрөр диэн суолтаҕа эрэ билэллэр ыйыыр диэни. Оннук хатаммат буоллаҕа дии. Хата хоҥҥун ыйыыгын, бэргэһэҕин ыйыыгын, туоххун баҕарар ыйыыгын, үтүлүккүн ыйыыгын. Ол курдук туттуу оннук суолта эмиэ баар ыйыыр диэн. Аны туран ону таһынан эт ыйыыгын, бурдук ыйыыгын, арыы ыйыыгын, тугу барытын ыйыыгын, ыйааһыҥҥа уураҥҥын, хас киилэ буолтун, хас кыраам буолтун билэҕин. Ыйааҥҥын. Онтуҥ ыйаан көрүү буолар. Аны киһи ыйанар, бэйэтэ ыйанар. Атын дьон эмиэ ыйыахтарын сөп. Ол тугуй тустуу холобур успуорка ыйааһыннарынан ити арахсаллар дии. Үрдүкү улахан кыра ыйааһыннаах дьоннор игин диэн. Ол онно хайаан даҕаны ыйыыллар. Ону ыйааһынныыр дииллэр эбит спортсменнар эмиэ ыйааһынныыр. Ити тылы билбэттэн кыбысталлар. Тылы билбэт буолан. Ыйаа диэнтэн тоҕо кинилэр кыбыһыннылар, куттаннылар. Ол биллэр буолла, кими даҕаны ыйаан кэбиспэккин. Моонньуттан ылан ыйаан кэбиһиэхтэрэ диэн куоталлар дуо? Ох, ата ыйааһын баарын билэллэр, ыйанар хос диэн баар буолуохтаах. Ол ыйанар хоско киирэннэр ыйаналлар. Онно тутта үөрэниэххэ. Тылы сөптөөх уолтатынан тутта үөрэннэххинэ, туох даҕаны куһаҕана суох буолар, үчүгэй эрэ буолар. Киһи барыта тутта сылдьар. Ол көрүҥүнэн, ол суолтатынан. Онон хибиинньэтин ыйаата ыйаабыта бачча буут буолла игин диэн хаҥарар туох да куһаҕана суох, дьиҥнээх сахалыы буолар. Хибиинньэҕин ыйаа диэн, ыйаан баран ыыт диэн игин буолуохтаах. Киһини эмиэ ыйанан көрүөххэ эрэ диэн кэпсэтэллэр этэ дии. Ыйааһыннарын билсэллэр, куоталаһаллар эмиэ. Хайалара ыарахан. Ону хороҕо сэттэ уонтан тахса киилэлээх буолар хаалар, хороҕо аҕыс уонтан тахса. Онон дьэ кыайыылаах курдук ханаһар буолаллара. Урут оҕонньоттор тутууга ыгын сылдьаннар, быйыл маҕаһыын аттыгар үлэлии сылдьан сынньалаҥнарын кэмигэр ыйанан көрөллөр. Дьэ ону ыйааһыннанан көрөллөр диэбэттэр этэ. Ыйанан көрөллөр. Ол ыйааһыннаа диэн этэ тылгын ыйааһынныыгын, ким эрэ тугу эрэ эппитин ыйааһыннаа көрүөххүн сөп, ол аата охсуһуннаран көрөҕүн дьэ токкуйдуугун бу хайдаҕый ыараҥнатан көр, ыйааһыннаах тыллаах игин диэн ол барыта ыйааһынныыр диэн тылы кытта ситимнээх, ыйыыры кытта буолбатах. ыйааһынныыр диэн. Билигин саха тылын сомоҕо домоҕун, өһүн хоһоонун сатаан хаҥарбаппыт элбээн иһэр, хуортатын да уларытабыт, көрүҥүн да уларытабыт, ситимин уларытабыт. Саха норуотун өс хоһооно диэн хаҥараллар билигин. Тэлэбиисэр буоллун, араадьыйа буоллун, аты иһиргэ буоллун өс хоһооно, саха норуотун өс хоһооно. Ити Хайдах сахалыы буолуой? Саха киһитэ саха тылын сахалыы уларытары сатыахтаах, сатаан уларытыахтаах. Оччоҕо саха норуотун өһүн хоһооно этэринэн игин диэн буолуохта өһүн хоһооно. Саха норуотун өс хоһооно буотах, саха тылбыт сайдан иһэр буолбатах, сахабыт тыла сайдан иһэр. Итини араарбат учуутал ыгын элбэх да билигин. Саха да тылын учууталлара бааллара буолуо, нуучча да тылын учууталлара бааллара буолуо, атын да учууталлар. Оттон итини учуутала да суох киһи барыта сөпкө уларытыахтаах тыл эбээт. Сахабыт тыла диэн сахатын тылын билбэт диэн, сахатын тылыгар үчүгэй диэн туттууну хата олох үөрэммэтэх да киһи бэккэ хаҥарар тыла буоллаҕа дии. Грамматика диэн тугун да билбэт, истибэтэх да киһи былыр хаһан даҕаны ыыспатах тыла буолла. Төрөөбүт тылым диэн, төрөөбүт тылбын умнубатым диэн эҥин хаҥарар буоллаҕа. Онон Олох биллэр тылы-өһү биһиги идэлээх дьоммут, суруналыыстарбыт сыыһа тутталлара хомолтолоох. Киһи истэ-истэ хомойор, хайда итинник дьон үлэлииллэрий диэн саныыгын дөссө. Ол дьиҥинэн үлэлээччигэ эмиэ куһаҕан буолла. Кинилэр билбэттэрин билбэттэр. Билбэттэрин билэллэрэ буоллар бу мин маны арааһа билбэппин быһыылааҕын дииллэрэ буоллар түргэнник көннөрүнүөх этилэр. Киин куоракка биирдэ бэриллэр олоҕу туһалаахтык атаарыахха наада диэн суруллан турар. Биирдэ бэриллэр олоҕу туһалаахтык атаарыахха наада. Бу сахалыы этии буолуон сөп дуо? Биирдэ бэриллэр олоҕу туһалаахтык атаарыахха наада. Сөп диэччи элбэх буолуохтаах истэн олорор дьоҥҥо, оттон мин сыыһа диибин, куһаҕан диибин, нууччалыы диибин, сахалыы буолбатах диибин. Дьэ, сахалыыта хайдаҕый? Олоҕу, сынньалаҥы, ону-маны атаарар диэни киһи өйдөөн туттуохтаах. Олоҕу хайдах атаарыаххыный? Олоҕу атаарбаккын, олоҕу олороҕун. Олох олорон, ону биллим, маны гынным диэн. Олох олорон. Үчүгэй олоҕу олордум. Кэмсиммэт олоҕу олордум. Киһи олорорун олордум. Игин диэн буолан иһэр. Оттон ол атаардым игин диэн туттуу ити барыта нуучча тылын тылбаастааһын, нуучча тылын үтүктүү, нуучча өйүнэн хаҥарыы. Оттон сахалыыта ити каникула атаар, сынньалаҥа атаар игин диэн тыл буолбатаҕа. Сахалыыта сынньан диэн. Сынньалаҥҥар тугу эмэ үлэлээ диэн. Киһи сынньалаҥа диэни урукку өйдөбүлүнэн тиэрэ түһэн мааһыппат. Сынньалаҥар диэн ол аата үлэ көрүҥүн уларыта эбэтэр һылайбытын аһарыыта буолар. Һылайбытын аһарыы сынньалаҥ диэн. Оттон бу биһиги билиҥҥи дьоммут өйдөбүлүнэн сынньалаҥ диэн иллэҥ сылдьыы мээнэ дьэ бырах баран хаалыы. Дьэ, күндүтүк саныыр истээччилэрим, бүгүҥҥү биэриибит манан бүтэр. Эһиэхэ үтүөнү баҕарабын. Аныгыскы биэриигэ диэри. Кэскилиҥ кэрэтин туйан баҕар Мин төрүөх ыччат барахсан Төлкүкүтүн төрүттэн түстээн туйуом баҕар Дуу сатсын сатсын сатсыарада Мин ириккир бара сан кэнчээри ыччатын кэскиллин тустарын түстэтэлээн биэрэммин уруйай хаалата бин арахпатыгар кынаада алҕаталаан силэйдим Буллунук туора баҕар дуу сатсын сытсын сатсырды сатсын сытсын сатсырды.